Kitchen se adap kimi kardom kadu kawe labang so YouTube channel long kilangara do ana fans tami lapen pini labang so video long nali tumhana ki wan pi mati na ki than ponji labang ke kidam tang aningkan la Kurusar Atum mati se Karkli Thek atum apan isi scheme do Suri Kep batang Kelongji pu scheme labang so scheme non government hin tami beneficiary list paklang poni gelo labang so beneficiaries list aputak sipini nali tumpan etithi nialam labang so video long nang than pachini ponik po jong sinali tum labang so YouTube channel long nang kahumri milang pulte kachingon penali tum subscribe ikon lapen videos kami nali tum share ponikon tangnya non pathek pen labang so beneficiary list aputak le lang pononan lapen chethan pononan non pathek pen chethan ponona non karbiaron barim singrum amai matela Kurusar Atum pan kidam tanganing kan hut da isi scheme kipi pondo Suri Kep Longji pula bang so scheme lapen non alitum na screen long ketek pon long bom labang ke kidam taning kan kijog dun mate ke apply dun alo lo labang ke a form lo kadu ka westame ning du ta hilang mine nili labang so YouTube channel long stame than pechini ponik lo lapen upload ponik lo lapen pini nili nali tumpan nang kethan pontuji bua bangke non government mate KarbiAnglong autonomous council hin pen stami da final verify alis bange paklang ponigelo lapen pi ponigelo labang so alis soputak sinang than pechini ponik po lapen komantu update sila bang so atangka Kelongji ma la soputak stami nili nang litumapan nang pechini dun ikpo lapen non chithan pon pe aprang kumama sila bang so scheme ke apply dun ma nalitum comment box long tok pen than pechini tha tang de non hola kumama men sikidoma lapen kumantu sikipi ponji mal hai a process le chithan ponik na nalitum la screen long thek pon longji nili long do da isialo karbia aron barim armu singrum amai pi lapen final report of verify eligible Kurusar beneficiary list nalitum da screen along thek pon longji la ke tok ta la tha ke tok thek lang pon iko final report of verify eligible Kurusar beneficiary list lapen hola sohot pinang an abang phuatum non abang phitum non jogdun iglo la Karkli Thek det kalilo pinan ke thek tum mang pidun ikpo tailo lapen pidun iglo la sinon bang ke dak final alang litum dak pen verify labang song bong komani ke thek da do lapen ene la puki jogdum tabatum stamido la sinon bang ke dak final labang ke paklang ponigelo list labang ke la soputak lang chethan tuna ke chengsi labang ke putat esonalam dak amen le amen list labang ke nilong abes tami kuso constituency konan sila Karkli Thek tumtuma labang so number sida ke tok pon charlo lapen ke chengsi pang chengpon lo na number 1 along pen lapen constituency labang ke duar amla lo lapen constituency wise Kurusar in total duar amla long pen kadukawe non kilong dunji aphai lo labang ke kadukawe pen 262 mate bang pharo hinira thok sikebra hini di 262 an duar amla pen bangke dolo lan aphai bangke long donik po lapen number 2 la bangke la sono amri constituency pen lo ladak bangke bang pharot homra bang kretrok an dak aphai bang dolo mate 316 an la son dak number 3 along la bangke Chintong constituency along ke kadu ka pen 274 an pangrumpet pen la an atum bangke long ikpo lapen number 4 along la bangke Socheng along bangta nalitum Kelongji bang pharo sira bang thokep ra pho an bangke dak alang litum long don ikpo mate 165 la an bangke lapen puthot dutula nalitum na rongkhang along Kelongji rongkhang along la bangke 279 an atum bangke long don ikpo
lapen lason thak thak do tulang dak number 6 bitung reng thama long stami 572 andak beneficiary bangke dolo mate beneficiary list along bangke la anamen klang don po kadu ko BPN 572 lason thak dak number 7 kopli long pen stami kadu ko BPN 244 an abang pietum long don ikpo lepen hamrena long do tulang hamrena long kadu ka VPN 286 an atum bangke long don ikpo lepen number 9 long amreng along bangke 231 lepen haura ghat along bangke 228 an atum long don ikpo number 10 long haura ghat lo lepen number 11 long bangke langpher along bangke kadu ka VPN 409 an atum bangke long don ikpo lapen number 12 long kidoke fuluni penstamik fuluni constituency penstamik 323 an atum bangke long don ikpo number 13 along langhin long bangke 158 an atum bangke long don ikpo number 15 along korkanti la bangke 317 an atum bangke long don ikpo number 15 along bangke mahamaya constituency along pen bangke kado kawe pendak beneficiary kido 211 an atum bangke long don ikpo nason thak number 16 along langdam lo pulo tangte socheng denta long stami kado kawe pendak 165 andak beneficiary bangke dolo lason thak number 17 along lumbajong long bangke 376 andak beneficiary bangke dolo lapen number 18 dhansuri along bangta 190 an atum bangke long don ikpo lapen number 19 singha song pulobon ladak bangke 211 an beneficiary atum bangke long don ikpo number 20 along borjan long bangke 405 ando la 405 mate bang pharo plira bang pho an bangke amen klang don iklo lapen number 21 ong langdam lo pulte saru pathar along bangta 341 an atum bangke long don ikpo lason thak dak do thulang number 22 long bokajan along bangta 71 an atum bangke long don ikpo lapen number 23 Deopani long stami 342 an atum bangke long don ikpo lason thak dak number 24 along nilip long penta 254 atum bangke long don ikpo lapen 25 number long do thulang duar bagoria long ladakta 275 an atum bangke long don ikpo lapen lason thak number dak 26 along langdam lo pulte ladak bangki dima hasau pen stami 210 an atum bangke amen ceklang don lo lapen long don ikpo number 27 long Biswanath pens ta Biswanath 1 pus dak tokpon lo dak bangke kadu kawepen 263 an atum bangke long don ikpo number 28 Golaghat pens tami 115 an atum bangke long don ikpo number 29 Morigao 2 along pens tami bang koira pho atum bangke long don ikpo lason thak number 30 long do thulang Kamrup along bang stami bang thongke atum bangke long don ikpo lapen Hojai constituency pen stami 28 atum bangke long don ikpo lapen 32 long dolang number 32 along Morigao 1 along pen stami bang pho an atum bangke dolo lapen number 33 Nogong along bang Krido lapen number 35 Biswanath 2 la bangke bang pho an atum bangke long don ikpo kadu kawe pen dak 7546 an do KurusarAtum alang li atum bangke long don ikpo asi pothon ni nali tumhan than pachini pontu ikpo number 1 along duar amla along 260
T2 atum bangke long donik po. Number 2 Amri along stami 316 atum long donik po. Lapen number 3 Chinthong along stami 274. Socheng along pen stami 165. Lapen Rongkhang along 279. Lapen Bithung Rengthama along stami 572. Kopli along 244. Hamren pen 286. Amreng pen 231. Hauraghat pen 228. Langpher pen 409. Koloni pen 323. Langhin pen 158, Korkanti pen 317, Mahamaya pen 211, Socheng Thenta pen 165, Lumbajong pen 376, Lapen Dhonsari pen stami 190, Lapen Singhaso pen stami 201, Lapen Borjan pen stami 405, Lapen Dak Sarupathar pen stami 341, Lapen Bokajana long 71, Deopania long stami 342, Nile pen 254, Duar Bagori pen 275, Dima Aso pen 210, Bishnath 1 pen 263, Golaghat pen 115, Morigaon 2 pen 25, Kamrup pen 30, Hojai district pen stami 23, Diakta 28, Morigaon 1 pen 5, Nogong pen 4, Lapen Bishnath 2 pen 5 Kadukawe pen 7,546 an abang pitum bangke la suri ke abali bangke long donik po lapen non nili long ke dola bangke constituency wise alis do ikchor lang lapen mo da official alang litum a constituency long stami ala beneficiary alis mate kumama sikilong dunjima long lema alang litum alis bangke constituency along si government hinpen palipon ikpo lapen labang so atangka kilong ponji labang ke non February aprang bangke long ponik pos tami government hinpen non matke adet bangke pathik pon pelang lasi atangka bangke long daprang po video nalitum share igon lapen labang so YouTube channel tami nalitum subscribe ikon lasi pini update na kiwan pi bangla answer lo domi thakme kadukawi KarbiTradition 2.0 YouTube channel long kelangara doana fans tami nili hinpen kardom